Ovi su lični mač. Morate dobro gledati. Došel je do mača nazaj. Joža je dobio. Jesi mi to pušta. Rekla sam da bi najsramo tipi. Da bi najviše ljudi daju. Ako materi kumita. Dobre je. Nemoj mi niš govoriti. Gregorić, stari nam je treći. Nepojić. Kad velim najbolje ljudi, znači najbolje ljudi. Nepojić, pazi se. Ajde, musiki da vidim to. Pazi. Nije to. Tak treba. Najte biti kurač. To je već pune bolje. Ajde, još dva fundamenta. Nije gotovo. Pa idemo dalje. Dopeljete ga nazaj. Nije gotovo. Još nije gotovo. Idemo još dva. Gregorić. Ovoga poznaš. Ovoga poznaš. Znaš tere su mu male. Oj ga riješi. Pa smatri samo ga Gregorića su poslali. To ne je dobro završeno. Dva put su ga tulki bili pred, dva put je pobjegli. Samo ne znam koliki su ovi platili kaj je s njim. Ja mislim da kaj su mi ukrali gore se konje kaj su zemlje, da su dali penis. Da su mi penis dali. Koga vraga bilo s njimi bilo cijeli život se struka. Ajde ljudi male za Gregorića. Kaj je? I to bi od naše mogli nastradati. Kako da je dobro, to te razmjer. Zapada. Kad si u nekim plavom. Ne zgleda dobro. Ljudi, Zgleda dobro. imamo ih. Imamo ih. Opće dobro. Još nam je žiga, njega ne moraju dobiti. Kad im žigu pošljeme, gotovi su. Eto, žiga. Žiga! Čekaj, stani, pa ti ima 2 metra, pa bil bi ovoga našao. Žiga je najjači! Puškar! Posluhni me. Više onoga tam Grmada debeli. Veliku ga. Dođi tam i streli ga glavu, skulu. Pazi da je škuljan. Pobjega je njihov! Tako On je je! otišao. Da vidimo tah je Ebu došao! Ebu držao svoju riječ! Tak je! Tak je! Gotovi! Tak je! Nemojte ih i pazite! Tak treba! Vrnite se Bravo! nazaj! Tak treba! Tak je! Vrnite se nazaj! Daj, drži.
svoje mrtve. Ovoga ste prijeli. Eno ga ste prijeli. Ovomu smo se mogli i nadati. Vidi se kaj očeju. Odsjecite mu glavu. Glavu mu odsjecite vam. Tak je. Ahi bi održao riječ, jedine ako bi pa jednom bile. I hitite mu glavu tom polnom gidom, kaj viši, vi ste kaj su se bunili. Tam ju hitite. Šire su glavu odsekli. Povlecite se svi v logor. Smirite se. Osvetili mu da mi živu. Nije on u svoju glavu. Soldati i kapetani, Župnika dopeljete si. gleda da su pregovori prepali i da bude nastupila vojna. Moramo se pripremiti i moramo pobijediti. A je? Sam Bog Nema zna. druge. Možda nektari od nas i ne bi preživjeli, ali ovu vojnu moramo dobiti. Jer tom su ljudi od oranja i kopanja, nije to vojska. Zajedno, preuzvišeni Drži liniju. biskupe, blagoslovili puta vojsku. Preuzvišeni Nek nas župnik blagoslovi. Nije napad. soldati, kapetani, časniki, kleknite! Pomolite se svi. I Bog je s nama, a vlast je od Boga. A oni tam, bezbožniki i huligani, ne smo zapamtili svoje. Sad ide ono vrijeme kad bi vlada ponavljaju. Imamo blagoslov, soldati, spremite se. Topi i kanoni naj budu spremni. Izdajice jene. Takvi tu. To su si misli. Uj, tehnički problem. Kapetani, postrojite vojsku, zbijte redove, da moramo krenuti. Čim prije to riješimo, bolje bu za sve nas. Kanoni i topi, jeste napunjeni? Dobre, čakajte. Ja ne znam, eto meni. Aha, Zapojedniki, Ida. postrojite vojsku. Postrojite vojsku, donesite tarče i pripremite se za bitku. Da se čujeme zadnji put, prije nekega kreneme, Gotovo je. jer pitanje kolike bu nas žive ostale. Zapojedniki, Gregović, nek se vojska priredi, imam im zadnju riječ zapovedati. Peknite se. Peknite se. Zapojedniki,
Dole da puni. Dobar, stani! Streličari! Ovo nije dobro, ja nemoj streličara dobro. Vidi vam moj vojču. Priredi tam top. Ljudi, priredite se za streličara svijeći van! Hadi strelja, buški stopam. Streličari, gađajte njihove vitezove! Zasipljate ih strijelami! Kad nemaju znali kad ih je snašle! Lijeva strana priključi! Brže punite top, brže punite top. Pazi! Streličari i metači! I metači! Streličari! Pazi! Drži! Drži! Ne pušćaj! Ne pušćaj! Idemo potisni! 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 Nemaju oni protiv sve sile! Drži tarče! Drži tarče! Jedni napred! Idemo! Imamo ih! Imamo ih! Kako u Idemo dalje! povlačenju Kako se već drži! Ne dajte se! Mi soldati! Hajde! Ura! Dobre, ljudi! Imamo ih! Dobili smo prvi dio! Ne dajte se! Ne dajte se! Same topi najbolji spremni da ne bi izišli van. Idemo tahi! Kanjaki pačičiki nijesu naoružani do dešćenja se jak. A to je ravnost kad se vodi za svojega i svoje. Pazite na djecu! Vidimo ju oni! Prinose i djeca tučaju! Prinosu cijela familije! Cijela familije ide na vas! Na vaše svijetle oče! Streličari, ne ideste! Idemo, ljudi! Idete! Idemo radit! Zagorski seljak pagazi! Oko nam moraju podvući vojsku. Budi tam plotun pod njima. Ekite što. Špica napred! Evo, tak je! Meso! Pazi na tope! Meso! Tak treba. Ne dajte se Ništa ajte zastrašiti! želiti. Idemo baviti za cijel dan. Hulje! Idemo hulje! Nema veze. Postučite ih! Tak je. Presvičite ih! Milami! Glave na kolje! Oružje. Pazi na desnom kraju!
To je sad to. To je sad to, to je finish. Nemoj više, ostali su bez sape. Nemoj protiv četnika, nemoj protiv četnika. Idemo Potahija! Pazite, Turci su krenuti svim prema mene. Idu za okružme. Idemo Potahija! Idu Paska! prema mene. Posmjerite. Ovi ga. Ovi. Daj da na koljena! Dobro. Gotovi. Drži ga. Da bi nam lakše. Da bi nam lakše. Ne, lakše. Lakše. Dobre, zarobi ove sake imaš tu. Da misli, oni su još zadnjom atomom snage da su štedi doma da dojete. Jeste kupca prijeli? Odmah ga pladu da idete. Ne je Gregorić. I on je tu. Gdje je Kupinić? Kupinić je tu. Na pasalnicu. Bogajićev, njega ste fili gori, dobre? To i sve pa zbog. To i sve. Nije mi žao. Jednoga momenta mi nije žao. Same čvrste sklade da idete. Idete čvrste sklade. Kar, tri hahara, tri krabonasa, švapska, kak pašnika, kervava tri. Vsakom rebru čavel, Čvrsto je držite. čavel mesu, Stegnite. 33. Krv teče, Čestitam. krv teče, klopoče kak ti mene, Čestitam. Bravo, čestitam. kak zemla, Tako se bori, čestitam. kak pčela žge i peče. Čestitam. Krv kune, pljuje, Čestitam. kak mar